En iyi balgam söktürücü sudur. Rahat balgam sökmek istiyorsak yapmamız gereken en önemli şey, almamız gereken yeteri kadar suyu içmektir. Buna ek olarak bunu yaptıktan sonra ıhlamurlar, kekik çayları, limonlu olarak tüketildiği zaman özellikle zencefil, zerdeçay, nane çayları, bunlara karabiber kattığınızda, aynı şekilde sıcak süt, ballı karışımlar da çok etkilidir. Bunlar oldukça güzel, hem balgamı söktürür, hem öksürüğü rahatlatır, hem bronşları ve boğazları rahatlatır. Çok güzel rahatlarsınız bunları tükettiğiniz zaman. Konuyla ilgili birçok video var. Sayfamda inceleyebilirsiniz. Geçmiş olsun.